وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما warzuqna fahma wa alhiqna bis-shalihin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan taufiknya kepada kita bersama untuk bisa berhadir ke masjid ini guna sama-sama kita melaksanakan sholat subuh berjamaah. Dan sama-sama kita berniat sebagaimana biasa untuk beriktikaf di masjid dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan ampunan segala kesalahan kita dan memudahkan segala urusan kita serta memberikan kesehatan, keafiatan dan kesembuhan segala penyakit yang ada pada diri kita dan pada jamaah kita. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Pembahasan kita masih sunanul Jumu'ah, sunat-sunat Jumat. Kemarin itu ila an qala sampai at-tabkiru ilaiha. Artinya bersegera berangkat ke masjid pada waktu Jumat itu. Wa waqtuhu min tulu'il fajr ila khurujil imam ila al-jum'ah illa al-imam fala yusannu lahu tabkir. Jadi sunat kita itu bersegera untuk melaksanakan menghadiri atau pergi untuk berjumat. Waktunya itu dari min tulu'il fajri, waktunya itu mulai terbit fajar. Ila khurujil imam, sampai imam itu keluar, ila jum'ah, berjumat. Illa al-imam, kecuali imam, fala yusannu lahu tabkir. Kalau imam kada sunat sidin untuk bersegera datang. Nah itu kada sunat. Wa kadzalika daimul hadas. Kalau ini kada tahu persis juga kenapa imam itu kada sunsung disunatkan kada sunsung berangkat, entah mungkin karena persiapan khutbahnya kah, wallahu alam la tahu itu. Begitu juga orang yang daimul hadas. Nah itu kada sunat juga. Daimul hadas itu maksudnya itu orang yang selalu berhadas, atau hadas itu hadas permanen lah gitu. Nah jadi seperti kalau kasalisal baul, seperti orang yang berkamih kada tiis. Nah itu kada sunat sidin bersunsung-sunsung datang. Nah jadi bila orang yang salisal baul itu kada sunat sunsung-sunsung datang. Karena sidin itu kena bisa keluar masuk masjid hanya sibuk berurusan dengan hadas sidin. Nah bila ada orang yang salisal baul itu hukumnya sama dengan orang yang istihadah, orang yang memiliki darah penyakit. Jadi bila nang salisal baul ini minta maaf lah, biasanya nang tuha-tuha itu hampir kena itu salisal baul karena mungkin ya sudah tuha. Jadi prostat lah apalah macam-macam gangguannya gitu. Nah kalau orang itu salisal baul, sidin kada kawa melaksanakan sholat. Ini kada perlu kita lencengkan sedikit, karena ini juga berhubungan dengan masalah sembahyang. Kalau orang itu salisal baul, nah salisal baul nih, sidin ini sembahyang pasti ada tetesan kencing yang menetes di waktu sholat misalnya. Apalagi nang sudah kada kawaan lagi, nah itu nang kayak apa sembahyangnya?
Memang sembahyangnya itu jakanya kau itu diisahkan bang dulu. Misalnya simbah kami itu kawati seperempat jam, itu sini punya kau isahkan dulu. Walaupun sembahyang berjamaah, kada apa-apa sih mengalahkan sembahyang berjamaah untuk menjaga kebersihan sidin di dalam sholat. Bila misalnya dalam seperempat jam atau 10 menit sidin kau menisahkan, baru sembahyang, mau kada mau sidin menunggu nah itu. Kada boleh kita memaksakan diri Pak untuk sembahyang dalam keadaan bernajis, karena waktu masih ada. Kecuali kalau kada kawa juga. Nah ini beda dengan kada kawa juga. Artinya sidin ini kada kawa sembahyang kecuali ada tetesan air kencing. Emang ada banyak bang, sedikit saja. Nah itu. Nah kalau demikian hampir semua waktu sholat sidin itu pasti ada dengan tetesan kencing. Nah ini cara pembersihannya. Ini sama dengan ibu-ibu nang istihadah. Ibu-ibu nang keluar darah penyakit. Nah ibu-ibu itu harus minta maaf, harus pandai-pandai juga membedakan mana itu darah penyakit dan mana itu darah haid. Nah ini sama bujur hukumnya Pak. Artinya kalau ibu-ibu itu tidak akan bisa sholat misalnya kecuali adanya tetesan darah. Nah kalau kondisinya demikian, maka sidin baudunya itu sudah masuk waktu sholat. Nah makanya tadi kada boleh bersusung-susung berangkat nang sisal bol nang bakami kada tiis. Nah itu. Baudunya sidin itu sudah masuk waktu sholat. Nah limbah baudu lalu berbersih. Apa sebelum baudu itu bersih dulu, bersih. Nah ini anggaplah tadilah sidin ini selalu menetes tadi. Najis itu selalu menetes. Berasihi, limbah berasihi dikasih pembalut. Nah pembalutnya itu nang kira-kira kalau menetes itu kada mengenai pakaian dalam. Nah mungkin pakai apa? Mau pakai pampers ya nyata tuh aman benar bang itu. Cuma pampersnya larang gitu kan. Mun sekali dua kali kada apa-apa, saban kalian berat juga bang bagi nang ekonominya kada tapi banyak gitu. Nah jadi kasih pembalut. Nah dikasih pembalut ini itu baru baudu. Setelah baudu itu secepat mungkin sidin untuk melaksanakan salat. Maksudnya jeda waktu antara baudu itu bukan sembahyangnya dihancapi karena sembahyangnya biasa lah bisa kinati wal waqar, santai, tenang, kada terburu-buru. Jadi waktu antar baudu dengan salat itu dicepati, jangan diselingi dengan pekerjaan-pekerjaan lain. Maksudnya seperti makankah dulu misalnya, atau apakah dilihat dulu nonton TV kah berapa jam, ada awak. Karena najis ini keluar terus, nah, najis ini keluar terus. Nah jadi sidin ketika situ lah sudah bersih, nah, kasih pembalut, ya pembalut luar udu. Nah waktu niat udunya itu kada mau nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari lillahi ta'ala atau barra lillahi ta'ala. Jadi kalau niatnya aku berwudu untuk mengangkat hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala, itu menurut kitab dalam Kifayatul Akhyar membaca itu kada bisa kata ulama. Karena apa? Hadasnya itu kada kau diangkat bebaya kita niat mengangkatnya karena waktu sembahyang keluar pulang. Nah jadi niat wudunya itu kada nawaitul wudu'a li raf'il hadas. Jadi niatnya itu bukan aku berwudu untuk mengangkat hadas, kada. Niatnya itu adalah nawaitul wudu'a listibahatis shalah. Aku niat berwudu untuk dapat mengerjakan sholat. Nah itu niatnya. Nah kalau kita nak bahasa Banjar aku berwudu untuk dapat melaksanakan sholat karena Allah Ta'ala. Nah kalau sudah demikian
walaupun selama kita sembahyang itu 2-3 tetes ada misalnya, itu kalau apa lagi? Nah itu. Nah itulah kalau sudah tua tuh. Jadi niatnya dia apa? Nawaitul wudu'a listibahatis shalah. Aku berwudu untuk dapat melaksanakan salat. Nah itu. Tuh lihat wudunya. Nah sekali wudu itu hanya untuk sekali salat fardu. Kalau untuk salat sunat silahkan sebanyak-banyaknya, kada jadi masalah. Nah berarti kalau seandainya sidin, jangannya ibarat toh buang angin kada, bekamih kada, apa juga kada, tetap wudu sidin kada kawa di bawah sembahyang 2 kali untuk salat fardu. Nah makanya di sini dikatakan tadi itu at-tabkiru ilaiha, kita dianjurkan sunat kita datang tuh basunsung. Nah waktunya itu min tulu'il fajr ila khurujil imam ila jum'ah. Waktunya itu mulai terbit fajar sampai keluarnya imam daripada berjumat. Illa al-imam, kecuali imam. Fala yusannu lahu tabkir, maka kada sunnat bagi si imam itu bersegera datang. Wa kadzalika daimul hadasil kasil bauli fala tabkir lahu. Begitu juga orang nang salisal baul kada perlu sidin bersegera datang ke masjid. Nah itu hukum masalah orang nang memiliki hadasnya kada bampihan. Kemudian yang keenam, al-ishtighalu fi tariqihi bi qira'atin aw zikrin fa ya'ti bi du'a'il khuruj ila al-masjid. Namanya kawajasin kita sibuk, waktu di jalannya itu ada baca-bacaan, zikir-zikir yang dibaca. Nah di antaranya doa keluar masjid. Seperti Allahumma ja'alni min awjahi man tawajjaha ilaik. Kan ada doa masjid itu. Nang doa-doa kita turun ke masjid itu, Pak. Nah itu. Nah itu kita sunat kita membaca itu. Yang ketujuh sunat Jumat itu adalah qira'atu suratil kahfi yaumaha wa lailataha. Sunat kita membaca surah kahfi pada hari Jumat atau pada malamnya. Karena dikatakan yudi ulahu ma bainal jum'ataini wa fi lailatiha yudi ulahu min nur ma bainahu wa bainal baitil atiq wa aqallul iksar minha 3 marrat. Nah jadi kita sunat membaca surah kahfi pada hari Jumatnya atau pada malamnya. Nah, ada sebuah riwayat menyatakan nanti diterangi baginya antara Jumat ke Jumat itu kalau membaca surah kahfi. Wa fi lailatiha, dan pada malamnya itu yudi ulahu min nur. Nah, diterangi daripada cahaya ma bainahu, antara dia dengan antara baitil atiq, yaitu Ka'bah. Nah ini makanya bagus kita malam Jumat tuh baca surah kahfi, jangan Yasin terus dibaca. Rasanya selesai, Pak. Kalau mau mimpin lah, dipimpin itu selesai. Antara maghrib isya itu malah berlebihan waktunya. Nah itu. Bagus itu kalau di masjid dipimpin oleh imam misalnya kan. Nah, baca surah kahfi, pertama lu gogo kata Bapak, barang imam lang hancap dulu tuh. Kena kan tutuhukannya hancap juga, kayak rumpat baca burdah juga kan. Bagaimana anggota burdah, anggota arisan burdah itu mana gina saya kalau bisa jual hancap baca, cuma karena dibaca taros hancap juga ya akhirnya. Nah sama surah kahfi itu nah misalnya di masjid-masjid malam Jumat itu dipimpin oleh imamnya baca surah kahfi antara maghrib isya, selesai nang tadinya kan lancar juga ya akhirnya munang sampai bertahun-tahunnya lancar juga. Dalam bahaya lancar kaji karena ulang tadi. Nah itu. Nah bagus sunat kita baca surah kahfi malamnya dan siangnya. Ya punya kadang-kadang kayak itu misalnya kita bisa juga baca seronganan. Nah itu malam dan siang. Yang ke-8 al-iktsar minas salati 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah kita memperbanyak membaca salawat kepada Nabi. Nah makanya kita sungsung datang tuh ya baca salawat sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah itu kan ada senang panjang-panjang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Antu ujung-ujungnya apa? Bila kita menyebut sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Nah itu ujar ulama di sini, wa aqallul iksar minha, paling kada benarnya untuk jumlah banyaknya itu nah paling kada benar salah sumi'ati marratin 300 banyak kaum baca salawat itu pada hari Jumat itu. Nah jadi mun kita datangnya misalnya pukul 11:30, insyaallah kolehan 300 tuh menyala guring. Mengguringir kesahnya Pak guring. Nah itu. Wal iksaru minha afdal min takriris sumama min takriris suratil kahfi. Ya mula kau lebih banyak lebih baik Bang. Jadi minimal jar Pak minimal nih 300 kali berselawat. Allah dia berselawat lo Nabi Muhammad. Kita adalah. Nah itu. Jadi amalan pada hari Jumat itu baca surah Kahfi lawan membaca sholawat. Nah, tahu nggak masalah Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Cuma bagusnya itu dia bersalawat itu buatakan sahabat gitu nah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi, keluarganya itu nah keluarga Nabi, wa sahbihi wa ala alihi, dan atas keluarga Sidin, wa sahbihi, dan sahabat Sidin. Nah itu dibuat itu aja. Bila sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, itu aja salawat abtar, salawat buntung. Karena dibuat keluarga dan sahabat Nabi itu dikatakan salawatnya itu buntung. Nah itu kan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Tersalah pun tak pakai Sayyidina, kada pakai Sayyidina tersalah. Nah penting salawat. Nah itu. Al-insat wal istima' ila al-khutbah, hendaklah kita berdiam dan mendengarkan. Istima' ini Pak bujur-bujur mendengarkan, beda dengan al-isma'. Di mana khutbah samtulah? Ada khutbah bila digantinya apa nah ansitu, nah ya ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Jadilah sini baca wasma'u, maka tuh ansitu wastami kayak ansitu ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Ansitu wastami'u wa'ati'u la'allakum turhamun. Badiaman jar mujabilan nih wastami'u itu artinya Pak mendengarkan bujur-bujur dan perhatikan khutbahnya. Itu artinya wastami'u. Kalau wasma'u dengarkan sambil guring. Itu wasma'u. Wasma'u itu mendengar sambil guring. Bapak, kadang hanya mendengar nang sepintas-pintas saja tuh nah. Kalau wastami'u itu makanya ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Nah itu. Kalau sudah wastami'u itu mendengarkannya bujur-bujur, punya kau tuh dipahami. Nah itu wastami'u. Sidin ganti sidin. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Wasma'u aja sidin. Nya wastami'u istima' lawan isma' itu lain. Istami' dengarkan bujur-bujur nah. Nah ini jangan bahasa kita Banjar lah. Fayatrukus sami'u az-zikra. Nah, bila mendengarkan tuh tinggalkan zikir. Ini mana mendengar menambah zikir.
Minta maaf lah, minta maaf. Nyadar orang tuh baik sambil mendengar khutbah sambil bertasbih. Artinya biar memborong pahala. Ya, tunggu butingan aja kan. Ini nang mana nang berkhutbah kan, nang di AC atau nang berzikir kan. Nah, maka di sini fayatrukus sami'u, maka hendaklah meninggalkan bagi nang mendengar khutbah az-zikra, berzikir. Mendengar khutbah tu berzikir sudah baik. Kalau mau mendengar khutbah tu belain. Mendengarkan khutbah itu berzikir. Makanya Nabi ketika dalam sebuah masjid ada di sana majelis zikir dengan majlisul ilmi. Sidin duduk di majlis ilmu. Setiap majlis ilmu itu adalah zikir, dan setiap majlis zikir itu kedakawa dipadakan majlis ilmu. Nah. Jadi jangan ulama di sini tinggalkan berzikir, dengarkan khutbah aja. Tapi di sini khutbahnya tahu aja jadi isinya nang semalam juga. Iya walaupun nang semalam juga tuh kata malah nang semalam tuh lagi. Gitu. Nyari cuma nang semalam dia sampaikan sidin. Jangan kenapa? Biar nang ini aja sampaikan, nang ini aja sih ngokor kemamalkan lagi. Nah bujur jambut sidin toh. Bertinggi-tinggi ilmunya nang ada Jakarta Malakan. Nah itu. Jadi dengarkan naik, nah itu. Jadi kadosa sambil bertasbih. Karena takutan kita kena nang dia hadis Nabi, nah itu. Man laibal husat, barang siapa nang memutar-mutar memainkan kerikil, faqad lagha, sungguh dia telah berbuat lagha. Nah kerikil sampai tasbih. Nah tasbih. Nya ada buat tasbih itu Pak. Nah, ini aja bakatekna, untung ada. Nah itu. Karena sudah lihai banget tangan sini sudah refleks gitu. Bila terjapet tasbih langsung wah pemutar tasbih sidin. Nah itu. Jadi menyakawa jadi di sini anjurannya bila kalau sudah khutbah Jumat tinggalkan berzikir. Wal kalam, jangan ada nama pander. Nah wal kalam. Makanya kan dibadahkan jangan Anda berbuat sia-sia aja. Wa ghairus sami yatrukul kalam faqat. Nah, nang kada mendengar meninggalkan wapandir. Wa yajibu raddus salam asna al khutbah. Wajib ujasidin menjawab salam di tengah-tengah khutbah. Kalau kita kadang-kadang bersalaman lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun sudah khutbah tuh dah kan khutbah kalau senang bahasa salaman lagi. Nya orang kita mentradisi bang bersalaman tuh ya Allah. Nah, salam muka belakang salam. Nah, itu. Yang ke-10 tahiyatul masjid yusannu ayyusalliyaha arba'a raka'atin bi tasyahhudin wahidin. Ini ulun pegar gawinya nah. Nah ini nang poin ke-10 nih. Sunnat melaksanakan tahiyatul masjid. Nah, sunat sembahyangnya 4 rakaat. Nah, mun 2 tu tagawi dia pun 4 nih tagawi bi tasyahhudin wahidin dengan 1 kali saat tasyahud yaqra'u fihinna. Nah, jadi 4 rakaat lah salat tasyahud membaca pada 4 rakaat itu surat al-ikhlas, yaitu membaca qul huwallah khamsina marratan 50 kali fi kulli rak'atin ba'dal Fatihah. Jadi saban rakaatnya 50, qul huwallahnya 5 Fatihah. Anu kada perlu menggawi lagi nih. Sudah 4 rakaat lah surahnya Fatihah qul huwallah 50 kali. Lumayan juga Pak. 200. Bagus semuanya kau menggawe. Ini disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nah, punya kau menggawe bagus bang. Bangun sungsung datang bagus ay. Biar datang pukul 11 misalnya, ayo gawe nang 4 nih itu. Nah itu. Jadi 4, 50, 200. Nah itu. Bagus ya Pak.
Ulun pernah jadi orang, jadi ijazahkan orang gitu nah. Sembahyang hajat itu Fatihah anu qul huwallahnya 100. Sembahyang hajat 4 rakaat qul huwallahnya itu 100. Nah, ada juga itu. Iya. Waktu ulun beelang di Jawa Tengah ada situ kiai terkenal kiainya itu. Nah itu. Sembahyang hajat di sini 100 kali Fatihahnya qul huwallahnya. Nah itu. Itu Bang, dulu ingat benar tuh. Nah itu sembahyang hajat, kalau ini kan sembahyang tahiyatul masjid 200, nah mantap lagi nih. Nah 200 lumayan Pak, sekitar setengah jam kalau tuntungnya setengah jam. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah itu. Ini langsung datang lah, mau datang mang jam 12 rapat bah pian. Khutbah urang. Wa ijadakhala wal imam yakhtubu fa yusalli rak'ataini faqat. Nah, bila ini masuk sedangkan imam khutbah maka gawi 2 rakaat saja. Wa yajibu takhfifuha, dan wajib untuk meringankan. Maksud takhfifuha di sini ya dihandapi, diringkas. Diringkas ini bukan berarti bacaannya dipotong kada. Kalau bang kul huwallah dijadikan 2 kali, tidak, tetap ya sekali juga kuliah kul huwallah, cuma diringankan sedikit gawiannya. Itu kalau sudah khatib berada di atas mimbar. Nah bila kita masuk nih hari Jumat, khatib sudah berada di atas mimbar, itu nang digawi itu tahiyatan masjid. Jangan menggawi sembahyang qabliyah Jumat. Nah itu, nang digawi itu tahiyatan masjid. Karena dalam sebuah hadis ada ulun pernah baca, ketika ada seorang laki-laki masuk, Nabi sedang khutbah. Ujar Nabi, kum farka, bangkitlah kamu, rukuk kamu. Nah, maksudnya disuruh sembahyang. Nah, sembahyang di situ jar ulama, sembahyang tahiyatul masjid. Nah, itu. Jadi bila kita terlambat, khatib sudah ada di atas mimbar, boleh kita melaksanakan sholat. Itu sholat tahiyatul masjid, tapi gawinya diringankan. Adamul ihtiba di annahu yurisun naum. Nah, ihtiba ini kayak mulai bersandar tuh Pak. Ulah orang guring itu. Al-iksaru minad du'ai wa taharris sa'atil ijabah. Nah, banyak berdoa, jaga-jaga waktu ijabah. Nya kan ada di waktu hari Jumat itu doa kabul. Wahia min julusil imam lil khutbah ila salam minas salati ala alal asahil aqwal. Nah jadi dikatakan kita bagus memperbanyak doa. Nah jaga nang saat ijabahnya itu ada ulama yang menyatakan dari duduknya imam untuk khutbah sampai inya salam. Nah dari duduknya imam. Nah imam duduk tuh nah. Nah, duduk sebelum khutbah duduk sidin. Antara 2 khutbah duduk. Nah itu ilas salam alal asahil aqwal. Ini menurut pendapat yang terkuat. Jadi katakan ada 50 kaul menyatakan. Cuma kebanyakan ulama menyatakan akhiru sa'ati yaumil jum'ah. Dari 50 kaul doa nang mustajab pada hari Jumat itu, kebanyakan ulama memang menyatakan akhir jam hari Jumat. Akhirnya itu dia bawa sholat. Wakila inda julusil khatib ma bainal khutbataini. Ada juga yang memadakan ketika duduknya khatib antara duduk 2 khutbah. Walaysa min syarti du'a huna at-talaffuz bihi. Kada syarat doanya itu nang diucapakan dalam hati punna. Ya Allah, mudahkan urusan ulun ya Allah, mudahkan ulun berbuat kebaikan, mudahkan ulun atau ampuni dosa ulun. Wal ihdaruhu fi qalbihi kafin. Jadi mahadirakan di hati kan cukup aja sudah. Makanya dia khatib duduk di antara 2 khutbah. Nah, apa misalnya ya Allah berkahi hidup ulun, ampuni dosa ulun, abah mama ulun.
Nah dihadirkan aja kalau senang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah ada itu ada maksudnya berdiam gini aja nah berdoa dengan cukup dihadirkan di hati. Kada perlu nambah angkat tangan, kada perlu nambah kumit-kumit. Nah gini aja nah. Kayak orang guring tapi kada guring sini. Kayaknya gitu nah. Nah itu sunat. Jadi ada ulama yang bilang duduk di antara dua khutbah. Nya kita ini berdoa tuh pang harus ada pang pala angkat tangan, babunyi ini tuh nah. Nya ada orang ada babunyi pe berdoanya kayak ini aja nah. Sidina ya Allah, rasa banyak mana dosa ulun ya Allah ampuni, ya Allah. Nah maka kayak itu tuh gitu ya sudah pak itu. Waktu pada khusyuk nah kayak itu nah gini nah. Kalihat sini celeng berdoa sih Den. Kita kadang-kadang harus kayak ini ya Allah. Nah ada juga pak kayak ini gini misalnya. Nah ya Allah kenapa hati ini pusang terus gawian ngalih ini ngalih ya Allah menunjukkan ulun ini masih belum bisa menerima takdir pian hari ini berarti ulun ini masih belum mantap munafik masih ulun mengaku kepada beriman lawan takdir baik lawan takdir buruk hari ini kada sing duitan aja nah merangut terus menyangit terus anak bini astagfirullahaladzim ampun ya Allah dosa itu kan pian belinya kawan gitu nah hari-hari nah oh ya kan kayak ini udah kakak ini sih nah duduk nyandar sih nah tapi kalau guring kelihatannya aja guring itu biar itu jurang tuh ibadah orang ranai ranai nah ya sidin habis sidin nah pak sidinya tuh sampai ke Allah Ta'ala nah ini nah itu biar mantap itu cukup menghadirkan hati aja tapi mengeluh sidin mengeluh karena dosa sing banyakan ini ya kayak apa sudah dosa bertimbun nah kayak apa nah, ya Allah nah itu kada berseru gitu nah kan kada berseru pang ya Allahu biha ya Allahu biha itu kan berseru tuh baik jadi menghadirkan tadi nah itu kan pian sidin ya itu sama aja berdoa aja tuh doanya sinang bahihinipan aja tuh nah tuh kada ketahuan baik ibadah nang itu kada ketahuan mun ya Allahu biha ya Allahu biha kadengaran ya Allah kada kadengaran tuh emang tadi tuh nah mengeluh sini lawan Tuhan ya Allah nah itu mengeluh orang kada kadengaran kada berbunyi keluhan orang tuh nah itu pian hati-hati pian biar nang berlepesan orangnya ada pian tuan guru baik lah sini ke warungnya hari-hari kada hari-hari ada 2 seminggu belepes tuh kan warung kayak salon ada Pak Haji pian sidin tuh dia belepes nih ini aja tapi orang gini aja nah dulunya jadi orang pernah kada tapi respon gitu nah melihat sin belepes ulun datangi padahal pas lu datangi mana masih datangi masa kalinya orangnya hari maripat baik ya Allah iya orang itu kadang hendak diketahui orang itu kadang hendak dikenal ulun elangi oh mau pandir sakit pala ulun dengar maksudnya ilmu sendiri itu tinggi benar nah biar melihat casing pengaruhnya ya orang kayak itu orang kayak itu sibuk lawan Tuhan kada sibuk lawan dunia lagi dunia ini ada main lawan sikit mun kita ini masih main kan fadilat tuh baik fadilat itu artinya karunia fadilat itu kan fadilah kalau orang Arab itu baik ini orang Arab lah membawa gerobak
Fadolat. Orang Arab nih. Bugrobak. Fadolat. Hanya adakah barang rongsokan. Nah, barang nang kada pakai itu fadolat namanya Pak. Nah, dunia isi-isinya ini barang kata pakai lawan Tuhan. Cuma lawan kita kan padolat itu luar biasa. Saking sugihnya Allah Ta'ala. Makanya bila kita berdoa nih minta dunia, itu pakai rongsokan-rongsokan yang kita pakai ini tuh. Wish, wah tinggi banget ya Allah. Nanti minta tuh minta ampun. Minta rahmat. Dimudahkan kau beribadah. Dimudahkan kawat turun seming berjamali waktu ini nah hebat piat ini Allahumma rizqna rizqan halalan thayyiban katsiratan hingga rezeki baca salawat apa murah rezeki itu pakai padolat itu kalau orang Arab itu rongsokannya aja itu nah, pamulung ya kada boleh masuk pamulung kan pamulung mau barang nang kada bagus rongsokan bakas saja. Nah pada padilah itu kalau bagi Tuhan tuh ada nilainya nih itu cuma bagi kita itu luar biasa kalau bagi kita itulah sugihnya Allah Ta'ala. Makanya jar ulama apa tuh bahasa mereka itu sibukkanlah diri Anda dengan sesuatu yang belum dijamin dan janganlah Anda disibukkan dengan sesuatu yang sudah dijamin. Nah, itu bahasanya Pak. Janganlah Anda disibukkan dengan sesuatu yang sudah dijamin dan sibukkanlah diri Anda dengan sesuatu yang kada dijamin. Nang dijamin itu apa? Wa ma min dabbatin fil ardi 'ala Allahi rizquha. Siapa aja nang merayap di muka bumi ini itu sudah dijamin Tuhan rezekinya. Cuma kita sibuk loh nang itu aja. Nang kada dijamin apa nih mati ini kira-kira husnul khotimah. Kalau sul khotimah kah? Mati ini kira-kira masuk surga kah masuk neraka kah kena. Nah ini nang kita perlu sibuk nih Pak ini. Muna sudah dijamin itu. Sebenarnya Tuhan tuh menyuruh kita tuh Pak jangan terlalu sibuk urusan dunia maksudnya gitu nah. Ini sudah ada jaminannya. Makanya ada Nabi Ibrahim berdoa, Rabbi ja'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Ya Allah, jadikanlah kota Makkah ini kota nang aman. Nah, beri rezeki buah-buahan nang beriman, nang beramal soleh, nang rajin beribadah, tu beri Tuhan aja Nabi Ibrahim. Qala wa man kafar kada ya Tuhan nang kafir aku beri. Namun Tuhan nang menciptakan makhluk di muka bumi ini, pasti siapakan sidin makanannya. Segala fasilitasnya. Kayak pian dia tuh bingung burung. Pasti makanan itu sudah ada, mungkin bingung aja. Itu lain pemburung narannya. Ya kalau orang bingung burung tuh, burung apa aja, kan burung ini di sini aku jamin rezeki dan korongannya. Itu Pak. Makanya kita beribadah berhimat minta dunia Pak ya julun tuh. Orang kafir baudu kada, sembahyang kada, berzikir kada, apa kada. Sogeh pada seorang. Ya Allah. Pina minta berhimat ini nang kakak ini aja dah. Nah lo kafir ya tibian. Tuh nang bisi sorom di pinggir jalan Alfamart, Indomaret macam-macam tuh pun bagiannya adanya bahasa sumbayangan, kada bahasa sumbayangan. Ini sudah Tuhan menjamin. Nah kita sibuknya makanya kita kenapa kita ke masjid nang kayak ini kita nih kada jamin nah mati ini nang kayak apa nyaman kah kada kah perlu banyak sanggup kita. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat tuh Tuhan jauh lebih baik daripada dunia. Namun nang kayak itu kita tuh pikirkan akhirat aja lagi. Apalagi nang tuh hatu-hatu.
jangan kada turun ke masjid pian. Kalau pindah kada turun selajur. Wajib gitu kalau nang kada ayah bersabar aja, nang pindah kada hendak ke masjid itu bersabar aja. Ada aja waktunya kena pian nang kada kau turun, punya kau tuh turun aja dulu, sabar tungguin nang gitu. Ada aja waktunya. Nah itu Pak, kita ini. Nah itu pang gitu. Iya jangan lihat sidin tadi bahasa salawat. Jadi bila melihat kalau orang tuh pindah soleh tapi salawarnya kada cocok lawan kita, jangan mencepak. Ih, tuh bagian langkah itu pian ngalih di pinan duit. Kita ini kadang-kadang anu pang kata jenang penampilan casing, pun nggak bisa, siapa aja bisa artis nggak bisa ya Allah. Kemudian selanjutnya al-ityanu bil musabba'at ba'daha wa qila ayyuharrika wa qabla ayyuharrika rijlaihi wa yatakallama. Nah ini nang orang kita tuh nang mengamalkan hendaklah mendatangkan nang 7. Nah, setelah berjumat itu setelah imam salam sebelum kita menggerakkan 2 batis kita dan sebelum berpander apa nang 7 nih tuh Fatihah 7, Qul huwallah 7, wal muawwizatani itu ya qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas sab'an 7 7 7 7. Nah itu ya kalau kita membaca Al-Fatihah, nah itu. Fatihahnya 7, Qul huwallahnya 7, Qul huwallahnya 7, Qul a'udzu binasnya 7. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bifadlika aman siwak. Nah itu dibaca 4 kali. Orang ini dibaca bang waktu berdoa ya kalau itu. Nah ya terserah aja lah. Cuma yang paling kehadapan yang 7 ini jangan ditinggalkan. Ada juga pulang masjid baik di Badang 7 itu tambah sidin ilahana ya rabbana subhanallah. Nah baca subhanallah pulang. Cuma jamaahnya hilangan baik. Dan masjid itu pian sidin mau bila Jumat di situ lambat mana buliknya. Subhanallah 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 subhanallah. Nah itu. Jamaahnya banyak bulikan bang pengen kebanyakannya. Iya dah masjid pian punya bulikan lebih separuh hilangan dah. Nah menang itu ya berarti jamaah nang 7 aja. Nah bagus kita nang 7 itu jangan tertinggal. Nah itu aja ini kedua sudah siang berapa ini. Nah, mudah-mudahan kita kau mengamalkan nang Jumatan ini. Ya surah Kahfi bagus ya Bang Al Mu'min ini dibaca malam Jumat. Nah berjamaah imam nang memimpin siapa akan memimpin banyak aja tukang pimpin. Nah pertama memang lambat bang ketutukannya lancar juga nah, itu. Berdelaan ada salah khilaf subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati